Kardom, Ingti Thang. Kardom, sir. Nelitum Karbi Anglong Live correspondents Tuve Jupang Thang alangli chepaduk damlo. Labangso alam karjulong la jasemet Sukhoi labangso 30 labangso fighter jet Indian Air Force. Jasemet abangke lake Russian made lapen double engine lapen two seater pilot banghini si lapen jasemet abangke Jorhat training base pensi patumi pangjarlo, amatsi kopai kelangno, ilitum Chokihola, Karbi Anglong District, Chokihola havar, Kalapahar pune pine labangso anglong alongsi keklo pu alam arjulongsi ilitum correspondents Tuve karjulong pen alanglitum chepaduklo, Tuve hadak abangke net ta ave amatsi Tuve abangke live dam un-edetlo, lasi non nelitum correspondent labangso telephonic conversation along alangliphan sami chorolo. Kehai nangli ahin pen klardak alam pachini tha, ko-an apor pensi nangtum inglong karlu ma, lapen kosonlo situation hadak kethekdam long, lapen kosonsi nanglitum ta karjulonglo. Oh, sir, kardom, neli ahokpet alam nangthanpo. Tuve Therepo niphai pho patumi do. Arni kangsam bai throksi ra minute thomkep apor. Jorhat lapen humni jet fighter vanglo. Ihum abang ingtui muchot. Lapen ihum ingdai muchot. Ba ingdai muchot abangsi la Koilamati pen Chokihola adak Kalapahar pu ta pu, Assamese atum ke, itum Arleng pen pulo tangte Inglong Ikpi pusi pu. Kopi ha? Inglong Ikpi. Oh, Inglong Ikpi. Oh, Inglong Ikpi Anglong. Kopi aphansi pudamlo lake? Mane ladak ke Assamese atum pu ke Kalapahar, mate Inglong ta ki-ik, apotsi Inglong Ikpi pulo Kalapahar. Koloso police station angkanglo? Lake Chokihola police station under lo. Acha. Anke koloso PS lo lake? PS ta ladak lo, Chokihola lo. Ante la adung arai ke Karbi Arong side ma, mate bang kona mona? Karbi Arong, Karbi Arong side lo, dak ke Sangtilangso, Sarthengki arong adung. Ante ake hai laso inglong abang ke ilitum deforest ma mate forest area ma mate la kopine ilitum Karbi mame Teron mame Rongpi lapuson inglong arit ke-en inglong lo ma mate koson lo? Hala, Chibok Tere an ke inglong arit ke-en tang yolo rubber arong mate bebak katiki atum ta do lapen penang apharman rit jai aphan kepan ta penang an chiri hini chiri kethom kepan tang adim. Oh. Ante nangli nangpachini pon-ik tha nanglitum la, laso apor ke nanglitum nangsi do-iklo? La kangbop ahut abang ke neli ta methang ahem mate Koilamati si do. Anparke Koilamati pen anparta lapu Chokihola Panjan along pen ta laso jet fighter keklo kangbop ame kethur abang ke ha Panjan along pen Chokihola along pen Silonijan along pen kecharun. Arsi ta ingreng lunglo ame kekar dan lo. Ingjong ang, ingjong ang. Oh, paya. Amatsi laso birta abang kethang phone lo. La Nilip angkang kadokave atum, police station atum, police atum, lapen anparta rong kethe keding atum, youth atum, kadokave 1500 bak doji amonit. Bang 1500 bak amonit doji kedam. Kelang na. Kota helicopter pen ta angsong pen helicopter ta penang nangpakelang lang. Koso lamsi, laso jet fighter keklo ma si. Pang thekji. Penang an ri tarlip lang. Pen pulo atum ta cherap chetudun si ri bomlo inglong an kangteng an kangtui kami ri bomlo. Amatsi hadak abang ke lomlong. Lapen nelitum sami ladak, neli ladak, laso jet fighter keklo kangbop ke apor ke 7:30 lo mo, nelitum ke nerkep along pen ke dak pen damphitlo. Oh, arlu dunphitlo. Oh, arlu phitlo. Anke inglong kangcheng la hem arpong ason kangcheng ason. Oh, paya. Anke nelitum ladak baji nerkep pen Kangchilangso pen gari bikok pen, bike bikok pen itum keng pen damlo, hadak kele ke ajo baji 12 apor lelo. Oh. Lake longni longthom kesanglo, anke dak pen lang tame hadak le dokdok abang ke langroi do. Jura lang do, tame la lele ko abang ke la 10 kilometer an abang ke lo abang ke lang long hai lo. Opa ya. Long kalu lok, long kalu lok lake ekdom la. Ichoi ipil tame la lang tingnu asonsi ekdom sabor bak lo. Opa ya. Pen nelitum hadak lelo. La Chokihola Police Station, OC Karna Pegu, lapen Black Commando atum, lapen rong arat atum, lapen pherangke neli Press Club bitung atum, nelitum hadak palelo, hadak kele hem long ke amhi sujinlo, angin tok plung doklo. Oh. La jangthu. La flight ajangthu me kecho, lapen hala ajang gari me kecho. Oh. Am me kecho lo, amhi sujinlo, la 12. Adang abang ke la nampi. Kai phone ta la nar atum nang inglok dong ison se hever, rup rup hever i ile honda. Oh. Anke hala dak abang. La-an jet fighter kethe seta la plastic dining table kan kethe ma, la-an an velo, do honda. Oh. Aset aber nang injir khanglo. Lapen ahok la pilot atum joy elo pu angthek abang ke latum kachitang a-ok si la puai si puai ni pu kiklo he, klopre le. Opa ya. Ari munso klo lo, konane ke asing angsi, konane ke ari pong, lahai kiklo apot. Nelitum long do, video, photo, kami nelitum long do. Oh. Ya, lo nelitum hadak. Nelitum jo pangkhang hadak ajo lo torchlight klan lo, kami an klan ya. Amat nelitum hadak jo pangkhang pusi lang avelo, me avelo, hadak jet fighter kiklo adim si nelitum ta police atum pen sangkok. Oh. Hadak. Hai long lo. Oh, ingki sang. Hello. Kardom sir. Non adap akangthang abang ke ilitum la Times Now along pen ta birta longlo. Alanglitum abang ke two Indian pilots lo, squadron leader Anuj, flight lieutenant lo, lapen inut abang ke Purvesh Durakkar. Laso Sukhoi Su-30, labangso plane crash along kechidun abangphu atum amen ta klang-etlo jo. Te non adap abangke ke non kosonlo non ke, nanglelaplo ma Indian Air Force atum pen lapen non adap a-situation kosonlo hadak? Non adap situation abang lasonlo, Karbi Anglong DC tame nanglelo. Oh. Lapen aparta Indian Air Force atum ta ladak Sangkilangso LP School a-field alongsi chingtonlaplo, lapen anparta rong public atum haladak laso aeroplane kachingkoi adim pali longledetji aphan abangke tovar along longthom longphli ason keton ta tovar karangkhat padoponlo pini. Oh, ante DC ta nanglelo he? DC, Karbi Anglong DC ta nanglelo. Non amat ke pini ningje thulang ma la law and order ahin pen? Law and order atum abang non matha nangningje same non amat ke tarli bomlang pusi nangthan chot laso. Ante laso dead body ke, dead body la chet abet noi, dead body mokha ke pangrum pen konatlo keponji angring do? La postmortem aphan Diphu tong ponji ma, athema Diphu Karbi Anglong si laso incident dokoklo pulote Karbi Anglong tong laso postmortem klem ma, mate Indian Air Force atum tong chepari dengji ma, mate kosonlo nangli chinidun ma laso alam tha? Tove nelitum damrappetlo, lapen hadak dorappetlo. Nelitum le papranglo, latum nangle, Indian Air Force atum nangle thu abangke porphai isi ra chitim lomsi nanglelo ajo. Laso abangke la medical mate la doctor atum pu, doctor achoi chingchon krai atum banghini atum do, latum abangke pigelok along sida. Kachitang ala abang arpum a-ok abang lapu pangrumsi dak pigelok alongsi borponvet. Setame nelitum arjudunlo tame thang nangthanthe, non ma thang nangthanthe pusi nangpu. Oh, comments nangpipe lang pu ya le. Lasi Diphu tong ponji ne, Diphu post along tong ponji ne, konat tong ponji ne, setame thang nangthanthe mo, si nangthanpo pu ma nangthanthe. Kedap ta nelitum arjulo setame non abangke itum apor avelo, lasi public atum pen achingki kelo, lasi nangtum la investigation la theklong an pen nangtum investigation non, non ma nelitum thang ma nangthan thekthelang. Dead body ahin abangke pusi pu. Oh, ta dead body mokha ke collection laplo di? Collection laplo, tove ajo masi la kachitang a-ok achet kachingdat keklo lahai apot ahum si la isi a-box along kebithe along. Te latum ke la helicopter pen tong la crash, accident adim kepale ma mate la keng pen lok si karlu di tila. keng pen latum ta, latum ajo masi, latum gari pen vangsi ladak Sangti Langso LP School along pasangsi latum ta, nelitum akeng kedam ason thakthaksi latum ta akeng pen vanglo hadak. Komat arit lo pu chinidun ma nangtum? Rit ke kalilo hadak ke majok arit ta kalilo sitame Koilamati pen Chokihola laso dak inglong thepo do, laso inglong aphan ke Assamese atum kipu ke Kala Pahar. Ingtui pidun ma inglong? Arleng atum pulo inglong ikpi pusi pu, laso inglong ingchengpik halapu Chokihola pen jongsi arlulo putangte ingchengpik, thepak inglong ba. Oh, lalo, lalo. Pai damde atum ke sangle damle sitame ghonta 4 an dak nangkok. Te non anerlo situation abang ke latum tuwe dead body mokha ke collection laplo. Non la achet abet kepangrumji aphansi la Indian Air Force atum nanglelo lapen Karbi Anglong district a DC sitame nanglelo di. Nanglelo. Oh.